Ürmetli dostlar, Papatiye programması sizni can yürekten selâmlay. Bugün menim yardımcılarım Sabri ve Arslan. Selâmlaşayıq? Selâm! Selâm aleyküm! Soñ keyfleriñiz nasıl? Yahşı, yahşı. Güzel, demek dersimizni başlaycaqmız, doğru? Doğru. Doğru. Balalar, bugün biz sizlernen beraber nasıl arifni ögrenecekmiz? K. K. K arifni. Aysa keliñiz beraber onı nasıl yazmağa ögreneyik. Mına böyle yazıla. Balalar, mına bu büyük arif, bu ise kiçik arif. Siz yazdıñız? Sen endi yazdıñ. Ya kiçik arif qayda? Şu kiçkene yap. Kiçkene flomasterni eliñe al ve kiçkene mına böyle arifni yaz. Balalar, bugün biz sizlernen beraber bir Oyunnı oynaycaqmız, yani boyalamanı. Mına böyle K arifini biz siznen boyalarnen boyalacaqmız. Boyalayıq? Balalar, K arifinen bağlı şiirler de bar. Misal içün, kemane aqqında. Babam çala kemane, sesinde yır, çıñ, mane. Baldan tatlı ayneni, Vatanımnıñ şeñ çimeni. Balalar, ğaliba siz endi bitirdiñiz. E. Doğru? Doğru. Yavaş-yavaş köster bizim seyircilerimizge ne sende oldı. Ya sen, Arslan? Ber fırçını alayım. Köster K arifni. Nasıl oldı sende? Maşallah! Keliñiz, biz mında bizim tahtamızğa qoyayıq. Ber. Balalar, keliñiz endi sözlerni baqayıq. K arifnen başlanğan bu? Kenguru. Kenguru. Doğru. Ya bu? Ko. Pür. Köpür. Keliñiz tekrarlayıq. Köpür. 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 Ya bu ne? Köbete. Doğru. Kiraz. Kiraz, maşallah. Kenguru. Kene kenguru. Kapık. Kapık. Maşallah. Ya bu tereklerde ne öse? Ke. Lâç. Kestane. Kestane. Keliñiz tekrarlayıq. Kestane. Kestane. Ya sen? Kestane. Ya bu bizde ne? Kamera. Kamera. Maşallah. Balalar, ya siz ke bugün maña ne azırladıñız? Sen şiir ğaliba azırladıñ, doğru? E, men de. Sen de azırladıñ? Aysa kel bizim seyircilerimizge öz şiiriñni ayt. Qırım menim anamdır, Qırım menim babamdır, Qırım degen bu ülke mağa doğmuş Vatandır. Men anamnı pek sevem, babamnı da pek sevem, Vatanımnı bilseñiz, canımdan da pek sevem. Maşallah! Ya sen, Arslan, ne bizge azırladıñ? Balalar, men qayd etmege isteyim, latin elifbesinde de K arifi aynı böyle yazıla. Balalar, keliñiz, bugün ögrengen sözlerni daa bir kere tekrarlayıq. Aqılıñızda nasıl sözler qaldı? Köpek. Köpek. Köbelek. Köbelek. Doğru. Kitap. Kitap. Kamera. Kamera. Doğru. Doğru. Bizim de kameralarımız çalışa, lâkin endi yayınımıznı yekünlemege kerekmiz. Keliñiz şimdi bizim kameralarımızğa baqıp, seyircilerimiznen sağlıqlaşayıq. Körüşkence! Körüşkence! Körüşkence, dostlar!